Sangat luas. Berapa ekok rumah wong sini? Parah nian, guys. Wes, habis kalu. Parah nian, guys. Tek. Parah nian. Tuh, cek mana? Coba, Cik. Dapur itu masih ada panci. Boys.